Bon, mi tin ku bisa hopi kontentu ku hendenan a bini anochi masalmente pa bin duna honor na e vèlt ku awor aki ta na nòmber òf ta e stadion ta na nòmber di Antonio Trinidad pero awor aki ta bira internashonal i un bia mas awenochi e parti di e dokumento di FIFA a wòrdu entregá na mi persona kaminda ofisialmente e vèlt ta internacionalmente goedgekeurd, manera nan ta bisa, y esey ta algo sumamente grandi pa Boneiru pasobra nos ta di tres miho veld di Concacaf of den Caribe. Anto esaki ta duna tog e satisfaccion cu tur hende cu a traha duro hunto cu VWS, FFB, Indabon, fondonan di Fundacion Weg'i Number tambe cu a completa Esaki ku asina ki nos por a realisá e proyekto aki den tres luna i mei i ku nos por bisa awor ku nos tambe por hunga weganan internashonal na Boneiru. Nos a mira ku di mes tin e reglanan a kambia pa loke a trata e públiko. Nos a mira ku nan a kuminsá kumpli kaba. Kon señor Kroon ta reakshoná riba esaki? Sí, bon, esei ta un di e partinan tambe pasobra e weganan di Concacaf por mester ta sintá. Ta p'esei a bini ku tribuna èkstra, pero mi ta kere ku nos tin un trabou aun mas duru pasobra Si den futuro bo ke tin mas hende den stadion, bo mester bai na amplia tribunanan i ta p'esei mesora lo mester kuminsá tambe pensa pa e di dos stadion internashonal na Boneiru ku manera bo a bisa kaba esei mester bini den área di playa, esei ainda mester wak ta na unda, pero Boneiru ta kresiendo. Nos tin kasi 25.000 hende, ke mende di nos mester tin un stadion ku por lo menos 5 pa 6 mil hende òf mas lo tin ku bai sinta, ke mende Ta trabou duro tin ku bai tuma lugá den futuro pa asina nos komo Boneiru por tin e di dos stadion tambe pa asina akapará mas públiko pa asina gosa di partidonan di futbòl no internashonal so pero lokalnan. Señor Kroon a menshoná awor ei ku e ekipo Willemstad a bini pa kompetí kontra òf ya un friendly game kontra e selekshon di Boneiru. Splika un bia mas dikon ta nan a bini. Sí, pasobra na momento ku nan tabata ta pa bini na desèmber, nèt e fecha ku nan mester a bini, nèt e dia mester a kuminsá ku e drechamentu di e vèlt. Pasobra si no nos no a kaba na tempu. Anto e ora ei nos a bisa nan ku nos lo invitá nan na e momento ei pa asina nan bini i hasi e promé wega ofisial riba e vèlt i pa mi ta un honor ku nan a aseptá e invitashon aki i nan ta huntu ku nos awe nochi pa asina manera bo bisa den un wega amistoso esaki tuma lugá. Pa nos finalisá, señor Kroon su mehor deseonan tambe na famia Trinidad i tambe pueblo di Boneiru. Claro, sigur sigur. Antonio Trinidad ta un persona ku a dediká hopi tempu di dje na deporte, e tabata traha na Indebon tambe den futbòl a destaká i awor aki nos por bisa ku e vèlt ta na nòmber di Antonio Trinidad pero internashonal.